Alah nan jadi buah rundiangan ambo nan talimpah tacurah ka adapan Tuan pihak di ari saringan ko. Aratinyo tipak di badan diri ambo tantu bukannyo geneng karano kain ko, Tuan. Bukannyo cicih karano aka. Sorong nan patang di galanggang, namun kok ambo lai pai jo rundiang nan tingga jo mupakaik. Alah nan jadi buah kabanaran, nan talimpah tacurah ka adapan Tuan kini tu, nak baiyo samo mamak, batido-tido samo gadang, tantu insya Allah mudah-mudahan nak bulek jantuang bakulipak. Aratinyo kini tu sapakaik mangko manjadi sasuai mangko takana. Dipatah carano kanso, dipatah dibao turun, tu baradap bapusako dari Makah ka Banuruhun. Mangkonyo dari Makah ka Banuruhun turun ka rajo nan batigo, rajo batigo badunsanak, anak Sakandar katigo. Dek malang si bungo kuku, mujua di baliak awan putiah, garak Ilahi nan lah kadim, wafatlah ayah sakutiko. Tinggalah pusako ditinggakan, tinggalah warih baamanaikkan. Bukan toh pusako ameh perak, bukan warisan harato banyak, hanyolah peti tigo buah. Jikok santano dibilang isi peti, isi nan batantukan, sabuah barisi tanah, sapetak tulang basusun, sabuah barisi aia. Rajo batigo badunsanak, rajo batigo naiak nobaik. Nan satu jatuah ka Banua Cino, duo ka Banuruhun, tigo ka Pulau Ameh nangko. Jikok nan jatuah ka Pulau Ameh nangko, hukum adaik dilakukannyo sampai sakarang batuju, sampai kini baruah balun. Kato dibawo jo baiyo, rundiang dibawo jo mupakaik. Itulah nan ka ambo antakan ka adapan Tuan. Alah nan ka ambo antakan sapihak dek karajo nan bapokok silang pangka kini tu, tantu kok elok tamu tantu dibawo naiak. Mulie alek dibawo duduak, kok malah talampak tangah rumah. Ruponyo di baliau di niniak mamak nan badatang, tantu baundang Tuan juo. Kinari bukan kinari sajo, sakajuik tumbuah di lalang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan bajalang. Sapihak dek baliau manaruah kumbang, kito manaruah bungo, sacito niaik nak sataman, nak ka mampabawo, nak kamanakan baliau jo nak kamanakan kito. Sakiro-kiro di ambo kini tu baundang Tuan juo nangko Tuan ah. Balah ka undangnyo kini tu tantu sapakaik mangko saiyo sasuai mangko tajadi. Aratinyo kini tu nak batumpu tapak ambo jo Tuan, buliahnyo aratinyo kini tu, ayo, nak baiyo Tuan sabalah sinan manunggu kami baitu, nyo ka bana banta sampai ka Tuan. Lah sampai. Sadiolah. Nagari Lambah Tigo Patah, tamasuak Cameh Ampek Angkek, Koto Lalang Rumah Sambilan. Bana. Dulu kato Gastinah, kamudian kato Capek, Capek itu baliau tu. Indak Capek. Indak nan Capek, anak jadi buah rundiang malu nan tanta ka bakeh ambo, mako dikaji jo dijunjuang, mako dipandai barasa silang sapangka karajo nan pokok. Bana. Bari pihak pokok lah mancari ari nan baiak katiko nan elok. Iyolah. Ari baiak nan lah tibo, katiko elok nan lah datang. Bana. Mako dilapeh ranang buku, dicapek kaki, diringan tangan, buek manimbokan siriah jo pida ka kampuang nan baubah nagari nan bajorong. Bana. Baru urang sado itu lah tapek panji parnoi. Kok dibilang sampurno, kok nan jauah kayo makanan, ampia makanan saru. Iyolah. Jauah diimbau nan lah tibo, ampia disaru nan lah datang, kok marujuak di rumah gadang ko. Pun baa tu nyo lai, bilo sudah minum jo makan, kok ado nan tabuliah di ati, takana di mato di pihak jamu nan datang, kini ko alah patuik bana ka diparatangakan, kan sinan bana lah buliah. Baa bana, sapihak baliau nan datang, sarak langkah dari rumah, salindang aia minum dulu. Nan bak itik pulang patang, nan bak awan barat sanjo, kato danga ibarai. Nak urang Ampek Angkek, nak lalu ka Panyabuahan, singgah sabanta di biaro. Pai baliau laju mapakaik, nan tingga laju parundiang ko lah tibo siko baliau di siko, tibo sarato di adaik. Baliau dah tasuruah tasarayo di niniak mamak kampuang sabalah sinan untuak manuju kampuang sabalah siko. Nan unjuak mukasuik ka datang baliau nan kamari namo kini. Dek kito lai manaruah bungo, baliau manaruah kumbang, andak basatukan bungo jo kumbang. Kan sinan bana, kan? Bari paling kato sakiro lah bajawek, baliau kamari nan ka manggabau baliau, nan duduak baiyo jo malin jo ambo. Malin, sapanjang parundiang malin nan tanta ka bakeh ambo, kambang lah buah kibetan ka limo putiah pulaman. Iyolah dalam adaik nan pakai dalam cupak nan barisi. Iyolah. Tapi sungguah pun dalam adaik nan pakai dalam cupak nan barisi, dek karano ambo lai duduak duo tigo. Tasintak niaik nan muraian, unjuak mukasuik nan katapian. Nak jaleh pasia di pantai, nak nyato pulau idaman. Iyo, bana. Di Tanjuang Bungo Batalun, di Riak Karang Ampek, di sinan bayang. Nak jaleh bayang bui, nak nyato dabuahnyo ombak. Kato ka dibuek jo bicaro, rundiang ka dibuek mupakaik, lah ka dalam adaik, Malin. Lah sampai. Sakiro-kiro Malin. Ambo. Sahinggo di zahir dengan batin, samolah di dalam ampun, ampun jo maaf dipabanyak, syukur jo rila dipalabiah. Dek kato banyak nan salah, rundiang banyak nan sasek, namun kito basipaik gawak, Allah basipaik kadir, jo rundiang Tuhan nan bajalan. Adopun saraso nan cako lah talimpah tacurah sambah ka adapan Tuan. Ya. Dari Tuan kini tu lah manyatokan lah mambuek adaik bapakai dalam cupak nan barisi. Yalah. Tapi sawajah daripado itu baundang Tuan juo. Dek kapa banangkodoh bajurumudi, aratinyo kini tu supayo lareh dari tampuak, nak sakah dari dahan, nak ambo japuikkan ka bawah baninyo mananti malin samantaro kami tu, gitu Tuan. Jadi di ambo kini tu Tuan, niniak mamak sabalah siko, asal kandak buliah pintak balaku, insya Allah mudah-mudahan palalu lah kato baliau. Malin, bialah limbago tajam ganggang, adaik badiri jo pakaik, syarat mamakan kudo gali. Limbago kito nan bajauah, jauah nan indak baantaro. Ragi balipek turi kambang, ukolah samo jo jangkaunyo. Nan ujuik mukasuik parundiangan ambo, ujuang mangku salah. Muaro maaf ka dibawok kato jo baiyo, dibawok niang pakaik nan kawani di tuo, tadi kito mamakai jo kasinan bana, Malin. Maaf, Malin. Dari ambo kato ka tengah, Ari Kamih di waktu asa, Sutan Istambul dari Baghdad mambuek surek jo suratan. Surek nan datang dari api. Lalu dibukak, lalu dilipek, dilipek patah patigo, itulah surek nan jo langkek babukui pulo jo kain suto. Pintak ambo sungguahlah bana, karano kito duduaklah dalam karapatan. Iyo. Ka ambo bao kato jo baiyo di buek nan pakai, lah ka wari di utang nan tuo dek kito mamakainyo, di ambo kan kato sapatah tu bana nan ambo nanti rundiang sabuah namo tumbuah. Iyolah. Umpamo lah guguah dari tampuak, saka dari dahan, pintak tibo pambarian datang, ndak lai ambo kato katimuang, malainkan duduak mananti, saba maleh mananti maleh lah. Iyo, Tuan. Ambo mambang jatuah kalapo di duduak ndak rang ateh ngarai. Barundiang Tuan ndak apo-apo, asa dapek kato sasuai, anta sampai, Tuan. Ambo bao baliak gas ko maleh nah.